Chaphazela. Kwenzakalani ngawe mntwana wam? Uba ndingxaki mos. Ngcono ndibhubhe kwenzela uba niyeke uwara ngam. Hayi, suthetha kanjalo. No nyhani. Ngcono ndibhubhe once. Ndiyabona uba mos ndingumthwalo Oh, come on.